Mbuo taux naaiv daaih liuz mbuo zoux dien dorngx corng zorqv pa'yangv gomv jienv nza'heix lungh duih mbiungc. Gomv jienv mbuo ga'naaiv liuz ndau wuov, liuz mbuo mingh saau nziaauc loh. Saau ndau lomc wuov, biouv yiem ndau qiex maengx guaix wuov. Biouv yiem ndau naaiv oc, ndau guaix naaiv. Ndau qiex maengx guaix lomc naaiv. Laangh deix kuh yiem diex naaiv. Mbenc ziangx daaih liuz mbuo mingh gaeqv dangh biouv. Liuz daaih mbuo daaih aengx daaih nqaang. Daaih mbuo ziux duqv biouv mbu'ziex daaih mbuox mbuo oc. Naaiv mienh biouv dongh naaiv oc. Naaiv mv ziangh biouv lorqc, muangx mienh gorngv biouv camv haic naaic, yie mbuo daaih mv buatc maaih biouv. Biouv yaac mv maaih. Mv deix maaih norm baaix, naaiv ninh norm zoqc daaih wuov naaiv. Biouv baaix daaih yietc norm caux mv zungh. Baaux deix jienv maengx ga'maah. Wuov ndau deix gorngv lorz mv duqv biouv nor, haiz gorngv waac nyei mv baac mv hiuv duqv yie haaix. Naaiv biouv ziangh hnangv nor oc, zoqc dingc aqv. Jieqv daaih. Mienh muoz aac, yie mbuo daaih naaiv gaeqv biouv juangv gorx daic aqv, buoz namx gau hnangv mbing buoz nor. Zuqc maaiz deix biouv tengx mbing tiuv buoz mv bei lorqc, mbing nyei naaic mv namx, gaeqv biouv siepv. Maaih dauh gaeqv biouv mienh maaic haiz sekv-sekv nyei, haiz blorng blorng deix. Biouv lomc hnangv nor oc, siex dingc aqv. Mbuo mienh muoz doic cingx muangx mv dungx dau naaiv borngz kouv haic oc. Mingh mv duqv orqc, kouv daic, borngz jienv mingh gauh daic aqv, mv dungx, cingx muangx mv dungx dau oc. Naaiv kouv daic haiz mienh gorngv hec mv zeiz oc. Diux dien bun mbuo mangc jienv ndaangc. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo diux dien bun mbuo mangc ndaangc. Naaiv borngz gau kuonx daaih naaiv, hitv kuonx naaiv ziux hnangv deix nor, mv nangc maaih ziangh hoc ziux orqc. Biangh nzueic dingc aqv, mbuo hnoi biangh i nzong, i zungh gorngv dorngc i nzong. I zungh mbuo hnoi biangh nzueic dingc, biangh yaac mv hlo yaac mv faix, jang kuh mangc hnangv. Naaiv yie mbuo daaih nzaaux sin oc. Yie mbuo gaeqv biouv njiec daaih liuz mbuo daaih nzaaux sin. Nzaaux liuz sin daaih mbuo aengx hungx jienv jiex bung ziqc mbong ndiev mingh aqv. Niv cie faaux jiex ziqc mbong, yiem huaav bung ziqc mbong mingh. Mbuo gaeqv biouv naaic yiem huaav bung. Yie mbuo daaih nzaaux sin. Mienh muoz-doic yietc zungv, ih hnoi yie mbuo aengx duqv maaih ziangh hoc longx, aengx duqv maaih kuv ziangh hoc, duqv taux naaiv lomh ndiev daaih saau naaiv lomh ndiev daaih mangc gaax biouv gaeqv hnangv nor gaeqv. Biouv faix gorx mangc gaax naaiv. Zorqv, laaic gorngv m'zing njang buatc biouv faix nor, zorqv m'zing nuiv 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 njang daaih mangc nor buatc lomh naaiv. Mbuo mangc gaax naaiv gengh faix gorx orqc. Naaiv faaux jienv maengx ndau buatc maaih nyei mv baac faix nyei liuz. Naaiv daaih hnangv nor faix nyei oc. Biouv nyungc biouv naaiv nor heuc biouv-mbuov nor. Liuz daaih hnangv nor gaeqv. Mbuo deix mienh muoz yiem haaix daaih mienh aah? Yiem Korng Kongx daaih. O, ndau, yiem maengx wuov haiz gorngv waac nyei naaic, yiem Korng Kongx daaih nor, maengx wuov. Liuz, maengx ni, huaav ni, Korng Kongx mienh orqc. O, hmuangx hmuangx buoz. Yie yiem California daaih. O, liuz, hnangv nor lorz duqv deix nyei fai? Meih mv zuqc sortv muoz-ziux nuiv m'zing mangc haic. O, nyungc hnangv nor, mbuo duqv buangh doic niaa, deix gaeqv biouv buangh doic mienh maengx wuov, ndau wuov, ndau wuov mangc oc. Ndau naaiv buangh gaeqv biouv naaiv lomh ndiev maaih mienh camv dauh nyei lorqc, baac mbuo buangh doic ndau naaiv hnangv nor, yie mbuo gaeqv dangh biouv buangh doic naaiv, mbuo zuqc gaeqv biouv mv zeiz dangh nor, yie mv duqv biouv mbuoqc ninh mbuo nyaiv haic. Mienh muoz-doic naaiv, naaiv hitv naaiv aengx duqv maaih ziangh hoc longx aengx buatc biouv ndau wuov nzaangc dien, buatc maaih biouv nzueic nyei, ndau wuov ziux deix bun mbuo mangc. Naaiv biouv hnangv ndau oc. Jieqv deix naaiv. Wuov biouv-buov nor, wuov dongh ih zanc naaiv, mv baac nyungc naaiv mv mbuov lorqc, mbuov dongh ndau naaiv maengx ga'hlen. Ih zanc nyungc nor mbuov nyei oc. Naaiv maaih i nyungc yiem jienv naaiv, maaih nyungc biouv jieqv, maaih nyungc biouv mbuov nyei. Mbuo mienh camv mangc dangh. Yie gaeqv gau kuonx haic, yie zuqc hitv dangh kuonx ziux bun mbuo mangc. Dangh gaax oc, mienh muoz-doic, dangh gaax maaih yie buatc maaih daaih ziux bun mbuo mangc. Naaiv yie mbuo taux biouv-lomc mi'aqv, yie mbuo zorqv ga'naaiv pa'yang corng nzoih dorngx liuz, mbuo zoux deix dien dorngx daaih. Hietv ndui yie mbuo ga'naaiv nyanc lo haaix. Biouv-lomc se dongh ndau naaiv. Naaiv mbuo nyei dorngx.